Siarnak, Falam ṭong ih caanthannak. Baibal a voikhat siarnak, Siangpahrang kuat 2, a tumpi 5, a fate 14 ihsin 17 tiang. Curuangah Naaman cu Jordan tiva ah a vung feh ih, ti sungah cun Elisha ih ti vekin voi sarih a hnim aw ih, cu ṭheh cun a dam ngaingai. A taksa cu a dam ṭheh ih, naute taksa bangin a ngil lellel. Cuticun mithiang fai ah a cang. Cule Elisha hnenah cun a minung pawl thawn an va kir ih, atu cun Israel ram ih Pathian siar lo, leilung tlun khuitawk hmanah Pathian dang a um lo ti ka thei zo. Curuangah, Bawipa, ka lungawinak laksawng hi i sang hram aw, a ti. Elisha in, Ka biakmi a nung Pathian hmin sal in ka lo sim, laksawng zianghman ka la lo ding, tiah a ti. A laksawng la dingah Naaman cun a hnek rero nain Elisha in a duh lo. Cule Naaman in, Ka laksawng i cosak thei lo a si ahcun, ka khua ih phurh dingah lak pahnih phur in leilung i lakter hram aw. Ziangahtile atu thok ihsin Bawipa ih hnenah siar lo Pathian dang zo hnen hmanah raithawinak le mei-ur thawinak pawl cu ka pe nawn lo ding. Pathian ih ṭongka a si. Leitlun dan tahnak cun thinnak hmaihngalpi ding zianghman kan nei lo. Farah sunzai te men kan si, rualrawknak uanpi ding zianghman kan nei lo. Jesuh Khrih kan neih lawng hi kan uan awknak um sun cu a si. Jesuh neitu kan si e. Ziangkim neitu kan si e. Jesuh neih hi kan hrangah a sunglawi bik e. Nunnak pawl kan ṭhum awknak Bawi a si. Leitlun dan ih tahnak cun milian miṭha suahman neimi an si. Leitlun dan ih thlirnak cun hmelṭha ruangṭha, bualvan ṭha bik an si. Hmanseh vanlam siar dan cun Jesuh neitu mi van ṭha bik kan si. Jesuh neitu kan si e. Ziangkim neitu kan si e. Jesuh neih hi kan hrangah a sunglawi bik e. Minau tak pawl kan ṭhum awknak Baibal a voihnih siarnak. Timote kuat 2 a tumpi 2 a fate 8 ihsin 13 tiang. Thuthangṭha ka phuanmi sungih a um vekin David tesinfa, thihnak ihsin thawhter salmi Jesuh Khrih kha hngilh hlah. Thuthangṭha ka phuan ruangah harsatnak ka tuar ih misual ral bangin thir cikcin ih khih ka tong. Sikhalsehla Pathian thu cu thir cikcin in khih thei a si lo. Curuangah Pathian ih hrilmi minung pawl in Khrih Jesuh hnenin a rami rundamnak an ngah ih kumkhua sunlawihnak an conak dingah harsatnak hmuahhmuah ka tuar a si. Hi thu hi rintlak a si. Amah thawn kan thih ahcun a nun khal amah thawn kan nung tlang ding. Harsatnak kan tuar thei ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding. Amah kan hnon asile anih khal in in hnong ve ding. Rintlak lo kan si hmanah anih cu rintlak a si ringring. Ziangahtile amah le amah a el aw thei lo. Pathian ih ṭongka a si. Pathian thluasuahmi innsang ah lungawi le hnangam te, tikcu le caan liam man thei lo kum kan liam. Zatial kai in kan len lai ah kan tikcu a kim ih mitthli le riahsiatnak in in ṭhen. Ṭhen kan siang lo kan ti ko nain tikcu le caan a kim cun Pathian ih lairel dan vek a si. Rak kir sal aw, kir sal aw ti ṭap in kan ai hram hmanah kan ṭahnak ni san a tlai lo. Va liam ko law, ziangti tla kir sal ni um lo in a liam ve dingmi lawngte kan si. Bawi Jesuh Khrih hnen tal ah khin tonsalnak um hram seh tiin thlaza cam in unau mangṭha. Hi lei ah riahsiatnak thawn ṭhen aw hman sehla, tonsalnak van khua le cik kan nei si. Riahsiatnak hi lei tan in lungawi in cuih hmun ah zatial kai in kumkhua in kan leng ding. Ṭhen kan siang lo kan ti ko nain tikcu le caan a kim cun Pathian ih lairel dan vek a si. Rak kir sal aw, kir sal aw ti ṭap in kan ai hram hmanah kan ṭahnak ni san a tlai lo. Va liam ko law, ziangti tla kir sal ni um lo in a liam ve dingmi lawngte kan si. Bawi Jesuh Khrih hnen tal ah khin tonsalnak um hram seh tiin thlaza cam in unau a si. Rak kir sal aw, kir sal aw ti, ṭap in kan ai hram hmanah kan ṭahnak ni caan a tlai lo. Va ziam ko law, ziang si hlah, kir sal ni um loin a liam ve dingmi lawngte kan si. Bawi Jesuh Khrih hnen tal ah khin ton salnak um hram seh tin, thlaza cam in unau mangṭha. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam Chin Service ah leilung hmun tinkip ihsin thlarau rawl a ra zaw ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sinak pawl cu nan zate thawn um hram seh, tiah cibai ka run lo buk a si. Tuni cu kum khat sungih caan keel zarhpi voi ka hluan riatnak ah kan thleng zo a si. Cun tuni kan siar dingmi Baibal pawl cu Siangpahrang uk hnihnak bung 5 cang 14 ihsin 10 tiang, Saam 98 cang 1 ihsin 4 tiang, Baibal a voi hnih siarnak ah Timothy kuat hnih bung 2 cang 8 ihsin 13 tiang le Thuthangṭha siarnak ahcun Luka bung 17 cang 1 ihsin 19 tiang pawl tla an si pei. Tuni kan ruahkhawm tlang dingmi cu Bawipa ih duhmi lungawi thusim dan ti kha a rak si pei. U le nau pawl, tuni kan siarmi Thuthangṭha kha siar sal hrih uh si. Luka bung 17 cang 11 ihsin 19 tiangah Jesuh cu Jerusalem lam a pan zawngah Samaria ram le Galilee ram a pal phah vivo. Khua pakhat ah a thlen tikah cuih khuasung ih pharnat in a nami 10 in an rak tong. Lamhla nawn ah an ding ih, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah an au. Jesuh in a hmuh ih an hnenah, "Va feh uhla puithiam pawl in lo zoh hai seh," tiah a ti. An feh laifang ahcun an dam ṭheh. Anmah lak in pakhat in a dam ṭheh zo ti kha a hmuh awk tikah Jesuh hnenah kir sal ih aw ring zetin Pathian a thangṭhat. Hmakhatte ah Jesuh kehram ah a bok ih Jesuh hnenah lungawi thu a sim. Cupa cu Samaria mipa a si. Jesuh in, "Damnak a ngahtu cu 10 an si ual, a dang pakua pawl teh khuiah so an si ṭheh? Ziangah so hi ramdang mipa pakhat lawng hi Pathian hnenih lungawi thusim dingah a ra?" tiah a ti. Cule Jesuh in, "Tho awla va feh aw, na zumnak in a lo damter zo a si," tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Maw Jesuh Khrih, nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law. U le nau pawl, tuni kan siarmi Thuthangṭha ah miphar 10 in Bawipa Jesuh Khrih kha an ra tong ih lamhla nawn ihsin, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah an au a si. Miphar pawl cu mipi lakah an um thei lo. Mipi um lonak hram lakah an um a si. Mipi um lonak hram lakah a burbur in siseh, bulpak lawng in siseh, an rak um ṭheu. Pharnat neitu pawl in rawl petu an um nain, anmah lam in zohman rawl an pe thei lo. Pharnat neitu pawl in pharnat neitu pawl ih ei ding rawl pawl kha an suansak ding ih an umnak hram lakah va retsak dingin rawl petu in awn-au thawmvang a pe ding ih a tanta ding. Rawl an ei ṭheh tikah an kheng pawl cu mina rawl petu in a la sal ding. Nikhat lawng tla a si lo, zarhkhat lawng tla a si lo, thlakhat lawng tla a si lo, a caan caan le cun a kumkum in khi an rei ṭheu a si. An dam sal tikah puithiam pawl in an zohfel ih thianhlimnak hrangah raithawinak tla pek ṭul a si. An nat sung hmuahhmuah cu mi thianghlim lo ah an cang ih an thammi pawl tla a thianghlim lomi ah an cang ṭheh a si. Puithiam pawl in thawinak an pek ṭheh lawngah thianghlimmi midam ah an cang a si. Curuangah tuihni kan siarmi Thuthang ṭha ah hin miphar 10 pawl in Bawipa Jesuh an ton theinak dingah lamhla nawn ihsin, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah an au a si. Miphar pawl cu zaangfak an um ngaingai, ziangahtile mipi pawl thawn an um khat thei lo, a ṭhen aw in an um a si. Unau sungza thawn an ṭhen aw ṭul, an tuarmi natnak pawl le mipi lak ih an um thei lo ruangah an bavuah cu a ṭhi cian zetin an um a si. Dam lomi ciocio ah hin miphun thleidannak ti tla an um lo. Curuangah tuni kan siarmi Thuthang ṭha sungah Samaria miphun pakhat tla a rak tel venak a si. Cumi dinhmun kha Jesuh Khrih in damcahnak a pek a si. Nanmah le nanmah puithiam pawl hmuh aw uh, annih in lo chek hai seh, tiah Jesuh Khrih in a run ti. Puithiam hnenah an feh rero lai ah an zaten an dam ṭheh a si. Ziang tlukin so lungawiza a um ding? An damsaltu pawl lakah mi pakhat lawngin Jesuh Khrih hnenah a kir sal ih lungawi thu a sim a si. U le nau pawl, a ngaingai ahcun an zaten an dam ṭheh ruangah Pathian hnenah lungawi thu cu an rak sim cio ding tiah zum um a si. Anmah tein an umnak cio ihsin Pathian hnenah lungawi thu an sim ding. Asinain Bawipa Jesuh Khrih hnen ih thleng sal in lungawi thu simtu cu pakhat lawng a si ih, cumi cu Samaria miphun a rak si. Sihmansehla Bawipa lungawitertu lungawi thusimnak ah a rak cang a si. Pathian bia lo tlukin mipi nih an ruahsanmi a rak si nain, tu ahcun Bawipa Jesuh Khrih hnenah kir sal in lungawi thusimtu ah a rak cang a si. U le nau pawl, Pathian duhmi lungawi thusimnak cu a Fapa Jesuh Khrih hnen ih kir sal in lungawi thusim hi a si. Pathian ih duhmi lungawi thusimnak cu Jesuh Khrih kawhhran a simi Catholic kawhhran ihsin a si. Ziangahtile Jesuh Khrih le a kawhhran cu pumkhat a si ruangah a si. Cumi kha kan thei a ṭul zet. Jesuh Khrih kawhhran a simi Catholic kawhhran ihsin Pathian hnenah lungawi thusim hi Pathian ih a rak duhmi a si. Hi thu hi Jesuh Khrih in tahṭhimnak thawn simmi a rak si lo. Jesuh Khrih hnen ih thil cangmi ngaingai kha a rak si. Pathian hnenah lungawi thusimnak timi hi puai kan tuah ciamco ih kawhhran hmin thawn si loin, Missa raithawinak thawn tla si loin, Pathian hnen lungawi thusim ti cu Pathian duhdan a rak si lo. Missa raithawinak sungah Missa dil ta loin Pathian hnen ih lungawi thusimnak cu a famkim lo. Pathian ih duhdan tla a si lo. Ziangahtile lungawi thusimnak timi cu Greek ṭong in Eucharistia tiah kawh a si. Eucharistia ti ih a sullam cu lungawi thusimnak ti hi a si. Curuangah Saam 116 cang 12, 13 ah, "Ka parah a ṭhat tuk ruangah hin Bawipa cu ziangso ka pek ding? Bawipa in i run ruangah a hnenah rundamnak khuathai keng ta in Bawipa hmin ka ko ding," tiah a si. A cuih rundamnak khuathai cu Missa raithawinak sung ih kan hmanmi, kan rak hmu ṭheumi kha a rak si. Missa raithawinak thawn Bawipa hnenah lungawi thusim hi a famkim, a ṭha bikmi a si. Bawipa ih duhdan tla a si. Cule Missa raithawinak tla cu Catholic kawhhran sungah a um a si. Cumi sungah kan tel ih Bawipa hnenah lungawi thu kan sim ahcun a ṭha bikmi le a sullam ummi Pathian hnen ih lungawi thusimnak hi a rak si. Jesuh Khrih in cumi mipharpa Samaria pa hnenah a damsal tikah hin, "Na zumnak in nangmah kha a lo thiangter zo, a lo damter zo," tiah a ti a si. Curuangah zumnak kan ti tikah himi a dikmi raithawinak tla cu a rak telci a si. Cuticun Pathian lungawitermi lungawi thusimnak hi a rak cang. A ngaitu nu le pa, u le nau, nan zatein Pathian in a thar in lo thluasuah sehla, hmailam caan ah amah Pathian hnenih lungawi thusim ringringtu kan si theinak dingah Bawipa in a thar in thluasuah lo pe hram seh. Amen. Bawipa Jesuh na ṭha, ka caah hin na ṭha, na ṭha tuk hringhran Bawipa Jesuh na ṭha tuk e. Vawlei i ka chuah hlan, minung ka rak si hlan in, na dawtnak le zaangfahnak cotu ah na ka thim, Jesuh. Bawipa Jesuh na ṭha, ka caah hin na ṭha, na ṭha tuk hringhran Bawipa Jesuh na ṭha tuk e. Na dawtnak hngal lo i hnulei ka rak in chim, ka rak sual tuk ko nain na dawtnak tong a thiam lo, Jesuh. Ka thinlung dihlak in kan dawt Bawipa, ka ruahnak dihlak in kan dawt Bawipa, ka thazaang dihlak in kan dawt Bawipa, ka nunnak dihlak in kan dawt Bawipa. Ka thinlung dihlak in kan dawt Bawipa, ka ruahnak dihlak in kan dawt Bawipa, ka thazaang dihlak in kan dawt Bawipa, ka nunnak dihlak in kan dawt Bawipa. Bawipa Jesuh na ṭha, ka caah hin na ṭha, na ṭha tuk hringhran Bawipa Jesuh na ṭha tuk e. Kei nih ka hlawt caan ah nang nih hlawt siang lo i, kei nih kan philh caan zongah na ka